Bwana sifiwe. Bagitarame. Bwana sifiwe. Ishimwe ryanjye giye kuritambutsa abagore bashoboye umukunga ni batambuke hano ndivuge bahari. Abagore batoya gutya bashoboye umukunga ni batambuke nshime bahagaze iruhande rwanje. Kiyo betambuka abagore batoya bashoboye umukunga. Nimutambuke ntimukaze mwifata mu materaniro. Tambuka nawe. Mukenyera ibitenge neza. Bwana sifiwe. Haleluya. Tuziyamara Imana icubahiro. Haleluya. Mube hanoga tugiye gutarama. Bwana sifiwe. Kongera tuzamura Imana icubahiro. Haleluya. Kongera tuzamura Imana icubahiro. Haleluya. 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 Kwizera nansomere muri Zaburi ni ijambo risigaye rimfasha cyane. Zaburi 23 umurongo wa 6. Niba muhe mikoro. 23 no kuri 6 haravuga ngo nukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose nkiriho nange nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen. Bwana sifiwe. Dushimiye famille Patrick kuba mwaradutekereje. Imana ibaho umugisha. Dushimiye ubuyobozi bw'itorero kuba mwatwemereye tugakandagira ku gatuti. Nukuri ntabwo ari buri muntu wese bashobora guhuya umwanya, ariko ganje wagiriwe amahirwe bakawumpa ngakandagira ku gatuti. Imana ibaho umugisha. Ikindi dushimiye Imana yabakuye muri uriya mwijima ukabiga ufite umugore wawe. Bwana sifiwe. Nukuri ntabwo biba byoroshe. Rira jambo ryatubwiye ngo nukuri kugirirwa neza n'imbabazi ngo bizatwomaho iminsi yacu yose. Kuba turiho n'imbabazi z'Imana zonyene. Bwana sifiwe. Haleluya. Kuba tugenda bikemera n'imbabazi z'Imana. Suko turusha ubwiza cyangwa uburanga bagiye, ahubwo n'urukundo rw'Imana. Bwana sifiwe. Hari ahongeye kutubwira ngo nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanjye yose nkiriho. Muzabe mu nzu y'Imana. Ufite ubutunzi, ubize amashuri, udafite Imana n'ubusa, ariko muzakomeze mukorera Imana. Ejo ni heza. Bwana sifiwe. Hanyuma aba ni abagore bashoboye gisirimba gusa tabandi nandotera. Hanyuma tugiye gukubita umukunga ntiyagira umuntu twivangamo. Siko bimeze. Hanyuma undi mugore uri bufatwe araza kutujoininga. Takibazo bizinga ducurangire.
cyawe